Айда-лийже шотдымо чоҥышо-влак дене тӱкнышӧ еҥ-влак заочный публичный слушанийыш ушнен кертыт. Слушанийым республикысе кугыжаныш погын шкенжын официал сайтыштыже эртара. Мут шуко пачеран пӧртын долевой манме чоҥымашыш ушнымо шотышто федерал законыш вашталтышым пуртымо дене кылдалтын. Законын проектшым умылтарымаш дене пырля Марилысе кугыжаныш погын сайтыште савыктыме. Республикыште илыше-влак шке темлымашыштым 32 июль марте кугыжаныш погынын электрон почтышкыжо колтен кертыт. Серышыште «публичное слушание» манын палемдыман да кылым ышташ данныйым кодыман. Сар да Временный правительство деке шинчаончалтыш, верысе самоуправлений, туныктымаш, сымыктыш, религий да молат. Икымше погынышто калыкым тургыжландарыше тыгай йодышым нӧлталме улмаш. Тунам погын лу кече шуйнен. Съездын 175 делегатше марий калыкын ончыклыкшым рашемден. Нунын коклаште ӱдырамаш-влакат лийыныт. Тӱҥжӧ, историк-влакын палемдымышт почеш, чумыр делегат-влак кокла гыч 5 еҥын биографийже гына пале улмаш. Но кызыт историй науко кандидат Никандр Попов эше куд делегатын илыш корныжым шымлен. 115 лышташан «Шочмо калыкын вияҥме корныжо» книгаште нунын нерген чумыр материалым вераҥдыме. Тудым республикысе тӱвыра министерство 500 экземпляр дене савыктен. Книгам икымше марий погынлан 100 ий темме вашеш лукмо. Тылзе жапыште чумырымо сборникым Пошкырт кундемысе Пӱрӧ олаште презентоватленыт. Ме палена, лачак тушто 100 ий ончыч икымше погын лийын. 2-3 июньышто тушто лӱмгечлан пӧлеклалтше кугу пайрем эртен, а книга пайремлан эн шерге пӧлек лийын. Шуко интересный документ эше калык ужын огыл. Нуно архивыште кият. Вот шанче-влак тиде документ дене пайдаленыт, а калыкше тиде документым ужынат, колынат огыл манаш лиеш. Вот садлан ик тыгай мемнан цельже ыле книгаште ончыкташ тиде шерге документ-влакым. Тиде документым иктат ужын огыл, и вот икымше гана тиде документ-влакым ме луктын улына. Книгаште 100 утла документ. Тиде книга тӱшка пашан саскаже манаш лиеш. Вот, тыште мемнан институт деч посна эше Евсеев лӱмеш тоштерын вот, специалистше-влак пашам ыштеныт. Госархив пеш шуко материалым пуэн. Вот, адакшым Михаил Зинович Васютин, тиде, кузе манаш, ответственный редактор семын, тудо тӱткын эскерен шоген, полышым пуэн шоген. Книга кум ужаш гыч шога. Икымше ужашыште погынын эртыме корныж нерген историй очерк, кокымшышто тӱрлӧ протокол-влак, а кумшо ужашыште делегат-шамычын биографийыштым печатлыме. Чыла тидым книгаште иктешлыме. Но сборникысе материал деч посна икымше погын нерген каласкалыше инсценировкым тыглаят ужаш лиеш. Погынлан пӧлеклалтше шанче конференций, тӱнямбал студент форум, йыргешке ӱстел, юнкор слёт. Тений чыла мероприятий погынлан пӧлеклалтше улыт. Тыгак самырык тукым слёт нергенат ойлыде огеш лий. Идалыкын кокымшо пелыжат тиде событий дене кылдалтше лиеш. Школлаште урок, конкурс ден ончер-влак лийыт. А тиде книга тунемше ден туныктышо-шамычлан урокым оҥайын эртараш полша. А шымлымаш пашаште шолшо да тушко шукерте огыл гына ушнышо-влаклан ешартыш поян материал лиеш. Тений мӱйым кочкына мо, юалге да йӱран кеҥежлан кӧра мӱйлан ак кӱзен кертеш. Тысе кечын мӱй лектыш нерген ойлаш эше ондак. Эше писте пеледаш тӱҥалын гына. Адакшым район ден район коклаште игече ойыртемалтеш. Кызытеш мӱкшызӧ-влаклан мӱкшлан ӱмашсе мӱйым да сакыр сиропым ешарен пукшаш логалеш. Туге гынат поян лектыш нерген ойлаш ок лий. Тиде мӱйлан акым кӱзыкташ амалым ышта. Мутлан, ӱмаште ик килограмм мӱй 340 теҥгем шоген. Тений 600 теҥге марте кӱзен кертеш, ойлат пчеловод-влак. Марий элысе мӱйын чапше уло элна мучко шарлен. Кызыт республикысе мӱкшызӧ-влак шке ушемыштым чумыреныт. Тушко пурышо-влак шке сатуштым «Марий отар» бренд дене ужалат. Экологий шотышто яндар кундемыштына налме мӱй Москошто эртыше мӱй ярмиҥкаштат моткоч йодмашан, палемдат мӱкшызӧ-влак. Марий Эл гыч самырык утарыше ден пожарный-влакын командыже тӱнямбал таҥасымаш гыч сеҥымаш дене пӧртылын. 15-мше тӱнямбал слёт июль тӱҥалтыште Белоруссийышто Гомельский областьыште эртен. Российын чапшым Марий Элын командыже арален. Командыш Роза Ветров да Азимут рӱдер-влакын воспитанникше-влак пурат. Командым Александр Алафузов вуйлата. Слётын участникше-влак икымше медицина полышым пуымаште, айдемым туткарыште утарымаште, препятствий полосам эртымаште таҥасеныт. Тидын деч посна участник-влак шке калыкын тӱвырашт да поян историйышт дене палдареныт. Российын командыже пеҥгыдын икымше верыш лектын. Таҥасымашыш 13 элын командыже погынен улмаш: Болгарий, Грузий, Италий, Польша, Сербий, Беларусь, Россий да моло. Чаҥымат кырен мошташ кӱлеш. Тидым ышташ лӱмынак тунемман. Никитам чаҥым кыраш изаже туныктен. Тудын мутшо почеш неле огыл, но тыште тоже техникым палыман. Ондак мый Семеновкысо храмыште полышкаленам. Тунам йолташем-влак дене чаҥым кыренна. Батюшкан мутшо почеш мемнан кырымына калыкым лӱдыктен. Садлан изам дечын чаҥым кыраш туныкташ йодынам. А тудо сайын мошта. Изам уло кумылын туныктышт. Кызыт мый владыкылан полышкалем. Тыште куштылгыжак огыл, манын кертам. Службым сайын палаш гын, неле огыл. Нине йоча-влак тыглай огыл лагерьыште шке тазалыкыште пеҥгыдемдат. Православный лагерьыште кугу тӱткышым духовно-нравственный воспитанийлан ойырат. Тыште йоча-влак юмылан кумалаш тунемыт, тӱрлӧ православий тӱвыра дене палыме лийыт. Мемнан лагерьыште православный мутыш воспитаний да туныктымаш умылымаш пура. Воспитаний — тиде ме чылан эрдене-кастене юмылан кумалына. Тидым ышташ мемнан дене палаткан куснылшо черке уло. Лач тушто службо-влак эртаралтыт. Лагерь кумдыкышто крестный ход дене коштына. Тидын дене ме йоча-влакым православий тӱвыра дене палымым ыштена. Мутлан, шочмын мемнан дене литургий эртен. Тунам йоча-влак кокла гыч шукынжо пырчесым подылыныт. А туныктымо могырым ончалаш гын, ме йоча-влаклан православийын историйже, тӱвыраже, пайрем-влак нерген каласкалена. Преподобный отче Сергий, моли Бога о нас. Кажне эрдене тыште кумалтыш мут шокта, а кастене крестный ход лиеш. Эрдене, кастене да кочкаш шичме годым йоча-влак юмылан кумалыт. Тыгак иктаж-могай пайрем годым икмыняр гана кумалтыш мут шокта. Протоиерей Сергийын мутшо почеш йоча-влак чылан молитвам огыт пале, но икте-весым ончен да колыштын, нуно шкеак тунемыт. Возрождение православный лагерь шымше ий пашам ышта. Ондак тудо Фаворский свет маналтын. Тений тудо вес семын маналтеш да шке вержымат вашталтен. Ынде тудо Радужный лагерьыш куснен. Мемнан дене благочиние, Йошкар-Оласе да Марийский епархий православный черке-влак пашам ыштат. Лач нуно мыланна йоча-влакым темленыт. Кажне кече тӱрлӧ мероприятийлан поян. Мутлан, таче эрдене преподобный Сергий Радонежскийлан кумалыныт. Теҥгече кугыжаныш мученик-влакын кечышт лийын. Йоча-влак модаш, куржталаш йӧратат. Тидымат шотыш налман. Все вместе в круг! Пошли! Тений тыште ик кугу лагерьыште кум тӱрлӧ направлений почеш йоча-влак канат. Тиде келшымаш, хоровод, фольклор программа. Тушто 700 наре йоча кана. Патриот, тыште 35 йоча. Палемдыман, тиде направлений почеш эрге-влак гына канат. Да возрождение. Тыште 100 икшыве шке тазалыкшым пеҥгыдемда. Но чыланыштымат икте уша. Калык тӱвыра нерген пален налмаш да тудым арален кодымаш. 2016 ий кеҥеж йоча да самырык-влаклан усталык полатын илышыштыже шарнымашешыже кодшаш. Вет тений мыланна 15 ий. Садланак тудо оҥай, усталык шӱлышан лийже манын шонена. Тений кеҥеж тургымышто профилян 12 смена пашам ышта. Тиде смена кумшо. Тышке профилян кум лагерь толын. Православный лагерьыш республикын тӱрлӧ луклаж гыч толыныт. Каныше-влак тӱҥ шотышто православный еш гыч улыт. Эн изижлан 6, эн кугужлан 17 ий. Республикынан тӱрлӧ районлаж гыч чылаже 100 йоча кана. Каласаш кӱлеш, православный лагерьыш икмыняр гана толшо уло. Мутлан, Антон ондак канаш коштын гын, ынде вожатый семын тыште тырша. 6 ияш гычак рушарня школыш тунемаш коштын. Тений тунем пытарымеке, тудлан удостоверенийым пуэныт. Мый Медведевысе Юмынаван державный юмоҥа лӱмеш черкыште тунемынам. Вожатый лийме деч ончыч мый Фаворский свет православный лагерьыш 3 ий почела коштынам. Тидын деч вара мыйым Возрождение лагерьыш вожатый сомылым шукташ ӱжыныт. Мый уло кумылын тиде йодмашлан келшенам. Лагерь улыжат лу кече шуйна. Ты жапыште йоча-влак шуко уым пален налыт. Тыште тӱрлӧ мастерской уло. Мутлан, чаҥым кыраш, кидпашалан, мураш, кушташ да моло сомылланат туныктат. Раз, два, три, если виноват, прощение проси. Пытартыш жапыште духовно-нравственный воспитаний моткочак кӱлешан. Тиде амал дене тыглай лагерьлашкат православный шӱлышым пурташ гын, уто огыл ыле. Вет каныме жапыште кажне йоча пелен моральный да нравственный таза айдеме лийшаш. А кызыт тидыже мемнан илышыште шагалем толеш. Йошкар-Ола полумарафонлан ямдылалтеш. Марафонын пел кужытшым куржын эрташ кумылан-влак регистрацийым эртат. 35-ше лӱмгече полумарафон тений 5 августышто олан кечынже лиеш. Спортсмен-влак кок тӱрлӧ дистанций гыч иктым ойырен кертыт. 31 километрат 100 метр да 100 километр. Таче марте 100 наре еҥ регистрацийым эртен. Тиде Марий Элыште илыше-влак, тыгак Российын моло регионлаж гыч Татарстан да Чуваший, Коми, Волгоградский, Псковский, Московский, Ростовский область-влак. Заявкым мероприятийын сайтыштыже russiarunning.com адрес дене пуаш лиеш. Полумарафон дистанцийыш стартовый манме взнос 600 теҥге, 100 километрлан 900 теҥге. А таҥасыме деч посна 350 метрым яра куржаш лиеш.